Hey, Alexander, 2-0 tap móti Þrótt. Hver er bara svona þín fyrstu viðbrögð eftir þennan leik? Bara súrt tap og þetta var svona óþarfa tap fannst mér en hérna en svona er þetta bara bara hundfúlt. Ertu sáttur með frammistöðu liðsins í dag? Já, svona heilt yfir sáttur sko. Bara mér fannst að gefa tvö ódýr mörk og hérna og það var svona sem ég var kannski ekki sáttur með en fullt hrós á leikmennina. Við sækjum 5 nýja erlenda leikmennina fyrir að lenda hérna fyrir 4-5 dögum síðan og við höfum einhverja þrjá ræðingar til að koma þeim inn í þetta og hérna hann er bara heilt yfir. Við verum alltaf öflugri í næsta leik held ég. Þú myndir sækja 5 leikmenn í glugganum. Hvernig finnst þér svona að vera að komast inn í liðið? Þannig eins og þú segir, mjög stuttur tími kannski. Já, ég meina þetta tekur bara allt tíma. Ég meina það lendu hérna fyrir 3 dögum og hérna og búin að ná með kannski 2 æfingar eða eitthvað og þetta tekur bara tíma og hérna en eins og gerðist það bara eins og búið að gerast í allt sumar er bara mikið að búið að koma upp á hjá okkur þannig að við þurftum að gera eitthvað og við ákveðum að reyna að styrkja allavega bara að vera með hóp til að klára tímabilið. Jákvæmt að sjá Guðrún Elsbjörðu koma inn í dag, hvernig er svona staðan henni? Herðu, hún er bara alltaf að koma nær og nær þessu sko. Þetta er náttúrulega, hún lendir í mjög erfið meiðslum og það er mjög erfitt að koma tilbaka eftir 7-8 mánuði að fara að spila en mér fannst við koma bara mjög fínt inn í þetta í dag og kraftur og þetta er bara eftir að vera betra. Þið eruð áfram þá í botnsveitinu, hvernig líst þér á framhaldið? Það er Þór Káa á þriðjudaginn? Já, líst bara vel á þetta. Ég meina, þetta er bara 2 sigurleikir og við erum komin upp á fallsæti, þannig að þetta er bara á meðan við gefum allt í þessa leiki þá ef við engar á að gera þessu. Gangi ykkur vel, takk fyrir þér.